Kalian punya uang 100 ribuan yang gak kepakai. Nih, ada GBB Glock 17 dari WE, teman-teman. Nah, yang ini M9 Petro Baretta juga dari WE. Warnanya hitam dan beratnya cukup berat. Nah, satu lagi di depannya ini ada Glock 17 juga. Nah, semua mainan ini khusus bapak-bapak ya teman-teman, karena ini kenceng, FPS-nya 350 teman-teman. Harganya tuh cuma 100 ribuan aja. Ini buat green gasnya teman-teman. Kalau mau unitnya ya nambah 2 jutaan lah.